ya Nyamira obochori bw'ekawa nigo ritukore bwakorekana se factory y'echikawa emanyakate buna bisembe iyo gotoka se ensemeli ya Kerenyo ibunge ya North Mugrango imiye county ya Nyamira factory yo nige kunyara gosangwa n'abalimi b'ekawa kurwa se chinsemo kati ya babalimi kurwa se ward ya itibo ward ya Kerenyo mawawa nabo igone ward yali ya Kiabanyoro asaba igobeso kunyara gochora barai nabo kati ya balimi nigo bate abuna bochori yo bumbokorekana tia century yo bwasioro obono ausebono aubarokana kwe murungania asobo chori bweli tuko yale rumuriki chokura se county ya Nyamira juma anginekera na senseme yo na gutwariganira roboti rokupwatia abaremi b'ekawa barenze factory ya bisembe egotoka imeye ward ya Kerenyo ebunge ya North Mugrango mbakora obochori bwabo obu bwareta abaremi korwase chinsemo ao imeye ebunge ya North Mugrango na borabu Moroji ni ndumo chora ngato sabira maya kamoji komyo nyawaya nigani ngamo mochora byambiya mana omorobero ni gochaka asabali mikolingoliwa asebali barachi gwaka chikura basoa ase factory eyo na koligererwa bosembale ase ebitabu bose asomuno bwe Kenyamolero register gobale kobeka omorobiri maiga yo monto bale kwa okoboko ase obochori obwo bomorobero yo ningabo bisakurwa se kiombege tenenerete ekagwa ase county Nyamira abo balikora omorobero yo barali ya chikura ekyo nagotangasa ababui Bukurati mundi alipata 464 na Daniel Nyanaro 394 Erecto area ya Busango 1 Cherioba 560 Patrick Obungu Magoma went unopposed. Nonyanigo chibura burunchiene kigwa asegati abalemi baganigo turubania omorobero yo boigo ogosira kwegetabu kyamachibu nkoirera chinsemo chinde chikura gotaraligwa na gosukiwa bosio Sio vizuri muntu aumie kwa sababu ya kura. Ya Muisa ambayo ilikuwa inahesabiwa nyatuka kanyang'anya kitabu na sira zingine zilikuwa zimepaki. Sitakuja kufanywa on another day. Ntwasangane gati ababwi aya naro babwate igore omoroberio omugima bwo gwaka chikura na korwa chira igore kibara chigokorera abalemi kirita abantu bamintu kwa sababu amekire kwa omuntu na manyikanira hale bono na bonde na ningendere ko bakorera na ndengo saba abantu bamintu babwatira na lero bambwatisiriga na nje na bonde na tigambwatisi abande egarito gendere ko bakorera abalemi ensemo yende abalemi mbaye mununganeria enchera omoroberio yo okorwa narorirenga obochori bwitu bwarenge tukoria rero igo mbokori ribuya nasenyenjo tokobeka chirani tobukira monterwa nerere yamanya gotoka twananire ntwe chogetere kinya abantu abange bagweta kuruchimbago inoro mochando ndoje bagwetere ibao kurubisembe factory bono bachori twabwaterero ga litanga nintwachora buya iria kabere yabe iria gatatu yabe mu furukano bono linda sengencha abantu bakuruchimbago bayicha bona kerto korigerio boremi obo transparency and accountability na farming to kojianchirana lakini esengenje yabe ile bona siasa ni kupata potea abantu bakoro ku office ya cooperatives na uba misbehave despite the outcome bono montaba de mibatagete sincerely tagoja gotoka lakini hiyo rachorwe tunakubaliana na yeye aendelee kazi. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se bunge ya North Mugrango county Nyamira Job Maangi.